Omoitongo kwa yaete iramange omoitongo nyamusi baba bakiremereya nebe mechando ya beiremenge nyamusi oyo omoitongo kwa yaete iramange omoitongo amaliga kera lituko omoitongo kwa yaete iramange omoitongo kakiremereria ankiomboke buya omoitongo kwa yaete iramange omoitongo amaliga kera lituko omoitongo kwa yaete iramange omoitongo gakiremereria ankiomboke buya Bwana kama jambo nabwelile mama koko salungwani nabwelile mama ono ilanda kubuli buya yamuzi iwota etoko konganya nebijuju netingo keji wojise inonjera kwa katibiko woma kwa ayo nkwana konyara musubati ndoko gotebina baba anye byabo sambire tigana mangana yoko na goteba nango tugore bijuju kya mama bichuchu ne bika na mukaya ebintu na mukaya ndande tungwana bichuchu ebintu na mukaya igo nabo mine tiko nanda bwana ga gamuno musori weka yange utana konyora mugasori inde bona nabo mantete lakini bwana ga nkale ngana bwana ga nyamusi ga kibuya buya nkalenga iko agambere tuna abayizi bawo buya na nyokona iso Puno kalinga ndakwane ngatinti getingo tageti kwanza leyo mwana onepi utangeti merembe buone agayi ganjaye no tana bakore byo bakora itukondi unless and otherwise bankwane bano lero iringa baterina enda isiko mugongo nyomba ikwaiwa sitiri nabona ndete buone aga Ntetunga ntera kikanda ate ngokwanere elindo manye koiwa elindo manye koruwa nera mpaka chingoko chonzi manya nabo chitegererete nga tutakei noro digene mpaka chingoko chonzi chikumetinga ojere ono kale goto amache nande tongera nje bono chingoko chiamo kayone ora base gongitera chingoko Obe, agia, ke, maete, ana mangale nse. Wow. Nojogendra. Biande? Ngai gwa kabere ko mambi tinda korora. Nagenda nasuka igana chikukwani musani no material ne weekend. Nabo ateba ka appointment ga keiga. Abasani na bango bwata ngo manyete. Ona mo ikia siramo ikia. Ono ngale kuira na igalende urwara. Umusinga kibono lero tata ngakibono woro koreka na buno muntu bwate birenga die bingi. Ya. Ngana mangale mechi. Kino biro kagambinde. Naye angunu chobo mugaka munanje. Kugambira umuchi. Nyako yega munarega. Bono igege garure ga na ru karanste kirugeke. Bono ige ningijire ko chiamune nsagara. Yani akare goteba ngatubwatira nenso yansemo ya to sel nyamusi. Na nyamusi korwa chita. Nona ya naboruche. Nyamusi omwana umuitongo. Yani okonyire mumurumino. Oya tari nyamusi. Kangononya mumurumino ngaya ko Rusia beso chikororere produce. Nyamusi okwenda konda oreta
ne yani already omuisi omino chakire korengereri nyoka manye ko imuka tebe ngata gite kurwa ngagende amwa atige nyamusia yani we minje kurwa uchire gochia tima tinga ngaya soka gochia ngo bwatinde kuruma gandre ngaya chochi lakini njira soka kurwa ngo manyande wono naye nataka nkubuli abura nyore nkabwata makosa ya naye nkoro no bwatu bongo bukorengere bora nyore nkabwata makosa mboli yokai indi tu katora bono nyogenda mboli ayo ndete yorike urai bumangana uri enjire nyoka kale ko beri umwana oyo iga nyamusi mati ndanyanja buya usibona ndabataina na boka no karenze mo yabo ai tata nje ndete yani nduzi oropi omanyete timanyete ngasabu kyo kare bwaka ama tukaya usomwa koyo mugima kwananyire bwone aga omanyete nkere kiale gocha gonkuna anya naka akamoto koronka lensa iga gakona kongetana nansa ango manyete nkoligere byande paka naye bunga yaya aya na manyi ngane lakini bana monako ne ndagira yo kamoko na kontito leraga iga nyamusi omanyete ikini yake mokiabo ntamaiti ngaye nkwebori ore ngamana la kuchibona usemwabora ninu na mukaya haninto mono munaye omotemina mukaya manya timanyete onyo gokale komoroka mukaya nje mukaya manyito anya ndiriere ige PCT angana kuchimama tali kubwatereria na nje ntabe na atigire gochiabu na achire ase nenjo na agete na kanga goka kamube ona ngiore bwati sikuru bwanega nechi ngoko ta kongera ma chensa iga ngani kaki nyamusi inko igweta lisina aterete ngana matuka lenga atatu ko igweta akatere sana nko lengia ngakonyenga kiyi naye kwa igure usekonye bwaro lidenganga iri ko tongo na ndenga iri ko limera gochi amatuka atatu njebona na kwa ile chiwiki ibere chiwiki echibere osire bwone agaiga munumbati asirite ngo iboro enkwanye gokwana ngasira munumbati bwone agaiboro ororo erinde omwana ona ase kwa mukunde kerete timanyeti lakini ama chiwiki echibere nakoye ayogenda okundore omwana ona irane nomo nje bwone gana bokomenya nande ndawanje buya pi ndawanje buya omwana one ayabona kendi enkoro yani kendi enda yani munekoye ntali korara nko nomate matindi korara tumanyiti nayo nyendiri bono bwato omwana agokorera liriberera liwoka anga naje nabo fire timu na fire na sene nje bono omoto omomo igone bwe chiwiketi nakoire ibe ajagenda orora nanka yigari gekundo keria onkundorere erinde obweni enkoro yani noibwete gomna nakwanire noni bwete Akuna master yankunde gete mukaya. banta banginjiti onda bengana nde koboko kwa mama gosendo koboko kwa mwisu njinde dengo tebi gata mwete nji mumuroko ninjo mokogoti kabisa noroche nji nande nkwana kora kimbwate birenge libinde bibe gochaga iga noroche ninja magendro na ronte kitasi family yetu na maene tata nande kintu kende njiti ngokorera ting njiti onda korere campaign nda korere nyamusi campaign ngaru asi family yetu because no isiko gale singotara abantu bakwantenga mwoke nikiolia bamurawa alinda basaya bamintu abatu basoma na barababo kiwe njomba baba isegocha goeta mama ikona bona tigana igula batebi bona mwete bakombolinga umuswati narale twaro de tata omosera murabuse umusungoli no yohanalia mwisuko mino ondega omwoke kobate yaya uli mukamuro mindu mukaya na leta lisasi mute no nje bono ngwete fra bona kingeta tego tenga njase inte tengo kaninga inje no monto itabete nyamusi aberega pi sawa sa kwenda ndonzi buya kabisa
Tata nande kintu kindi kia kabiri. Unyore nabwate umusubati uri naretete gaiga. Akankorera buna ankorera to ngwaroche bondo ko na ringino ni Nairobi. Ebintu birina ikibasi kirina gukora to bondo boli bwonsi ipinyomba ari ngwaroche kenta ankorete akemuke bondo boli agatamana boro bwonsi. Sakubiri nebisa kwebibe. Bona kinchende tengote inga njara se familia itopita hapa. Ike maana kia Yesu. No nje nyamusi no isoko morangeli no ndo mochiboli. Aerebuye kaigo moboli nga mumro mino nere no ara koboko kwa mamo mino na moyo na kamati yao na bako tenga ki njero mondo mwanjete nyamusi beka inkarongo etali ga no inde yakanjara iga bako nyoranda kena orosi iri mukaya kandagera tariko migereria mitereria ali erebuye no mwana gwate enkore ndabuse yani tiga nje ni mwanjete guru ase enkore ya. Nataka uniambie jana na leo umekuwa wapi? Madam, nimekuwa mgonjwa. Jana nilikuwa mgonjwa nikalala the whole day. Sikuweza kutembea. Jana yote hujaongea. Leo yote hujaongea. Unadhania mamangu ndo atanifanyia kazi? Hapana. Mimi ndo ulitaka nikuje kufanya kazi? Hapana. Sina vitu za kufanya hii mimi. Unaona? Ukamuaje? Sikuwa na simu ya kupigia nikwambia simu yangu ilipotea. Oh, na kwangu upajui. Madam, singeweza kutembea. Hivyo sasa mimi niamke niseme siwezi tembea, si hivyo basi hata mimi nitashinda nimelala. Hapana. Haya, utasikiaje asubuhi nikiamka nikwambie kazi imeisha? Vibaya madam. Lakini nisamee haitarudia. Haitarudia, sikatai. Lakini kutoka jana yote, unadhania nani amekuwa akifanya kazi hapa? Hakuna. Sijaenda kazi jana, sijaenda leo. Na umeridhika tu, umetulia tu kwenye. Ni venye sikuwa na feel poa. Nilikuwa mgonjwa. Hata leo nilikuja mapema lakini mama kaniambia kuna mgeni anakuja. Ikabidi nisubiri kidogo. Ikabidi usubiri mgeni, kazi yangu ikwame. Hapana, si hivyo. Hivyo wewe mgeni na kazi yangu, ulidhania kazi yangu si ya maana? Ni amana. Unajua nyinyi vijana wadogo mnanishangaza sana. Unang'ang'ana, mwingine anang'ang'ana kutafuta kazi, huko hapo unachezea kazi yako. Hapana, si hivyo madam. Nilikuwa mgonjwa. Watu wengi usemanga ni wagonjwa sababu wanahepa kazi.